ايه ده Tlosman Black and the interview, reviving, redoing interviews from my previous YouTube. Yeah, the Tlosman Black channel is no longer working. So we're doing the new interview from the previous one to the new one, to my new YouTube channel. So nimbone editini mazimbelela mshto weme Afshin Bangsere i Maleke Douglas rhandza ku mi xaveta tindhawini ta kwalomu ka kona. Namuntlha ni ta va ni ri na interview na Qambi hi khale ri la musiceni no va ni nga ri sure i khale wa rini, so mara hawa namuntlha hi ta yi ri busy interview ma 30 minutes 30 minutes anyana ta vona hi vona. Se Qambi va ta tivula ku hi vomani va le kwini va sungule rini sweswiya swa ku hlaya ku xurha, se ti-question ti ta tisa sweswo va hlamula. Minjhani ta? Pfukile mpfukile. Hayi, mina hi tsakile. Loko ha se hi kota ku vulavula so swi ri hayi a ku na problem. Ene masiku lama ma swi vona ku ku na swo talatala leswi nga ku swi le ku disturbeni ka vutomi, mara hayi hi khensa loko hi ri so. Ngopfu ya kona. Se na vayingiseri la va voni ti-YouTubers tin'wanyani, ti-viewers ta hina ti lava ku tiva ku i mhani Qambi. Kasi swi olovile. Vito na xivongo ni Ephraim Makondo, mara aka music ni tiveka ku hi mina Swagga. Rero stage name. Stage name Swagga. U twini hi vule xinika Swagga man. Se a music mi sungula rini kahle kahle? Timhaka ta music mina ni ta ti realize ku ni muendli wa vunanga ne kwale ndzhaku ka vo 2000, like a ku va xikolweni like hi kha hi ti tlangela, wa vona loko ri n'wana wa xikolo mi kha mi khomakhoma mi chukachukana hi ti-rhymes ta rap. Yeah, mi tsala hansi ri a mi na book, so na hina minkarhi yeleyo a n'wi rhandza ngopfu swa music, mara a hi rhandza ku tsalatsala, so na n'wana swi ri a mi na buku nyana, so na mi tsala kona tinghoma ta n'wina or nkarhi luwa njhe yo ta nghoma. A swi tsalatsaliwa hi ku a ku ri na minkarhinyana yin'wanyana ya ku a hi teka na ti-lyrics letiya ta ti-artist letikulukumba like vo R Kelly, loko va humesa ti-album minkarhi ya vona a va humesa ti kha ti ri na ti-lyrics, se hi fanele u hlaya ti-lyrics letiya u pfa u kopela nyana kwalaya ka vona yo man. So okay, so swi ri khale a mi ri ka music wa hip hop. So ka music wa hip hop mi ve na album or a mu wa freestyle or? Ka music wa hip hop a ni zangi ni va na album. Xivangelo i ku ka loko masungulelo ma mina ma le ka hip hop ni kumeki ni ya va ka group, so group leyi a ni ri ka yona a ni nga pfumeleleki ku ni nga za ni ku ni nga humesa album ya hip hop, mara hi twanane ku hi fanele hi endla album hi ri group. Album hi endlini mara yo ka yi nga vangi successfully hi ndlela leyi ya ku hi za hi expose vanhu va yi tiva, mara yo a yi ri kona se yi kandziyisiwile. So group ya n'wana ku ri mani? A ku ri Guess What. Guess What. Yeah, and yi ta foundiwa kwihi? Yi foundiwe a Rustenburg. Hi la mina swi swa mina swa music swi nga tala ku swi sungula kwahala ku Rustenburg. O kahle kahle a mi ri hala Joni? Kahle kahle. Yeah, Northwest, a ni ri Northwest a Rustenburg. Yeah. Hi ndlela leyi. So role model ya n'wina kahle kahle ku ri mani? La nga mi hlohloteli ku mi suka ka hip hop mi ta ka Xichangani? Ni kha ni yingisela ne ni twa vunanga byo fana na vunanga bya vo President Mayengani, ni twa vunanga bya vo Prince Rhangani. Loko ni ta ni kha ni hlanganisa ni twa ku ku na ti-artist vo Mr Post na tona ni ti hlanganisa kwalaya, ni ku a vunanga lebyiwani va byi baku va yisa lava byi kahle, bya ni tsakisa, bya challenger, a byi hambana ngopfu na lebyi nga le ka hip hop, hi ku lexi nga kona ne i ku teka marito ma hlangana mu humesa music vanhu va tsaka hi ndlela liya. So ti-album ta malembe kusuka la ka 2000 or la mi nga sungula ku humesa mi te mi sungula rini ka? Ku humesa album ya mina ne official, ni sungule ku humesa album hi 2018 loko ni ta vuyela ka Xitsonga music. Ni vuyi ni ta tshika hip hop hi ku vona ku hip hop a yi na, a ni nga ri na support vhele, ku ma swi tiva ku hala makaya loko u kha u ba music luwa wa hip hop hi minkarhinyana liya, or swi nga zi swi tekiwa swi ri serious, u twa ku yi ti endla mu-America nyana. Tupac. Ya, so a swi hluphanyana hi minkarhi liya, so ni gine ni swi tshika, ni ku no, na vuyela a timitswini ta mina, hi ku sweka hi mbewu yi fane yi tlhelela nsaveni yi ta kota ku mila. So ni vuyele ka Xitsonga xa ka hina. Oh, 2018. So swag, vito leri ra swag ni ri mbewu. Swega ni vula mina ku mehe hi mbewu. Oh. Swega i swega ne swi vula vutitshembi, a ni ma swi tivi. Na loko mo tshuka mi ri cheka laha ka Facebook. Vutitshembi. Vutitshembi swi vuriwa ku i swega hi xilungu. Ya. Okay, so far ti-album ti nga? Ti-album sweswiwani tinharhu leti nga huma, kambe ti 4 na leyi nge se zaku yi huma. Ti-album ya n'we ya ku sungula a yi ri na tinsimu tingani? Yo sungula album a yi ri na 14 tracks, hi leyi two ku warawara. Ya, warawara leswi vulaka ku vulavula ngopfu. Oh, ku vulavula ngopfu swi fana na ngurangura. Mi tana mathemu man'wana hi nga matiko mo huma hinkwenu mo ma cela hansi. So ku rhange ku huma warawara yi ri na 14 tracks. Se ti-album a ti ri tingani? Ni byela ku ti-album ti-remix. Ti-remix laha, loko ni tsundzuka, a nga ku a na ha loloha nyana hi minkarhi ya kona, ingaku a ti ri 4 endzeni ka album. So swi ri ku na 10 tracks, 10 full. Ya, ku ri letiya ta 10 a ti yimbelela, letin'wana ta 4 a to va ti-remix. Ene remix ta ti endla njhani? A mi ku ri risimu leri ri nga rhanga ri yimbelela and then ri va remix, or ku va remix njhe? A tin'wanyana ta timbirhi ta kona a ti ta ti kha ti huma ka tinghoma, tin'wani timbirhi a ti ta ti kha ti huma ka instrument njhe yi ngo tlangiwa hi producer leyi a yi ni producer. Okay. Oh, so first album yi na 14 and then number 2? Number 2 sa ni kwate ngopfu hikuva a ni xingeliwe ngopfu, va ku na loloha loko ni tirha swilo swa mina, hi ku ni tata ti-remix. Ivi loko ni lava ku va tata freestyle, a va swi tivi la. Ya, u tata freestyle. Ya, ni va bela 20 tracks hi 2019. Ya, 20 tracks i double album. Ya. Se na- Yin'wana ya tinghoma ta kona ya leyi nga ku tlangeni kwala background, ma yi twa yona yi wela Ya kona ya 2019. ti-remix ya 2019. Remix 2019. Ehe. Something teki xitayela xa va RK xa double album xa va Black Coffee, hi vo va ku ba ti 20 tracks. Ya. 25. Kahle kahle vanhu vo fana lava hi vo vanhu vo tala lava Ti-legend ta le misaveni. Hi kumeka ku hi va hi motivateka. Ya, tinqambi to fana na vo Professor Mavila ni tirhe na tona, laha hi nga endla nghoma leyi vulavulaka hi timhaka ta looting leyi nga endleka. Se i nghoma ya recent mos? Ya. Looting. Nghoma leyi a yi na, ya ha ri ricece ngopfu nghoma yaleyo. A yi na rona vhiki loko ni teka ni langusa, yi na rona. Ya, mi endle na DJ Colin na Professor? A-a, DJ Colin a nga ri kona. Leyi ni tirhe na Professor Mavila, nqambi ya hala Merville, hi tirhe swin'we. Xin'wana xiyisa xi nga na Ya. xilo lexi. A misava vhele wa swi kota, u na vuswikoti swinene. Xa yimbelela xiyisa lexiya. So ni tirhe na yena, nghoma liyani yi kona loko vanhu va yi lava. Mi nga ya ka page ya mina, mi ta yi kuma link yi kona, ni yi postini ka page ya mina, Sweka Mbewu Ansaveni. Okay. Ya. So manje ka the upcoming artist to fana, let's say me na ku endla tlambi, ni ta ka n'wina, ni ri ni nyikeni advice ya le musicini, mi nga ni nyika advice ya njhani? Ni nga vula ka n'wina ni ku hi ku mi lava ku endla music, mi nga yi hi intention ya ku endla music mi chayela ku mi ta hlula ndlala, hi ku music wa disappointana. Swi nga endleka mi kuma ku ma yi endla album, mi tlhe mi nga xavisi, mara n'wina mi spendini. Hi ku masiku lawa ku tele ngopfu piracy, mara sweswi ha kha ha twelekanyana, hikuva ni se ku na ku xava music online. Online. Swa pfa swi kha swi vuya, kumbexana hi nga vuya hi va kahle. So mara advice i ku music loko mi wo chaya, mi nga wu chayeli ku mi onhela vanhu van'wanyana, mi nga wu chayeli ku mi lava mali ngopfu hi music, mara mi tiyimisela ku music ko va calling, mi yimela va ku yimisa marito mo karhi or ku tisa ntsako exikarhi ka vanhu, leswi nga mi byelaka swona. So ti-producer leti ti nga mi producela kusuka ndzhaku ka album one ya ku ya fika ka album leyi nga tata nkarhi lowu yi nga tata hi wona, or the ya n'we yi vekisa sweswo, xin'wana xivutiso xi tata hi ku ya mahlweni, producer teti mi nga tirha na tona kusuka ka album one ku ya fika sweswi i va mani? Ti-producer ni nga tirha na tona, ni tirha na Smoza, yena a nga sungula ku ni chayela ku kumba luya vhele na yena i munhu loyi nga ku a chaya hip hop, i nga decide ku u lava ku ringeta ku chaya xigaza, and then u xi chayini, a va swi kota, a decide ku hi fane ni hamba ni tlanga na yena, hi tlanga xigaza. So hi yena Smoza, ivi ni ta tirha na Hlanganyeta na Scotus, hi vo lava ni tirhaka na vo sweswi na album leyi nga huma sweswi ya ku humelela, ni tlange na vona vafana lava. So na ha tirha na ti-producer tinharhu. So va kumeka ku humesela for in case loko munhu a yingisele music wa n'wina, a wu analyze ku ne man, misolo ni nga tirha na yena, ku loko ni langutisa the way a yimbelelaka hi kona, laha nga chaya swa fambelana, loko no tshika ni n'wi lava, ni nga n'wi kuma njhani? Ya, u kuma Sgoda swi simple ngopfu, hi ku tshama u kumeka kwala a Joni, ne u tshama kwala around kwala e Around Tembisa? Tembisa, i kwala Tembisa kahle kahle man. Section hi wena ni nga ha yi tsundzuki kahle. Oh, mara ku sure yo. Ya, mara u tshama kwala Tembisa, swi simple kahle kahle. Loko wo za u va u ri Ivory ne kumbe u fanelana na yena, swi simple ku mi hlangana na yena, va tirha swin'we na Hlanganyela. So Smoza yena u kumeka a Xitshama section. A hluphi, as long hi khomiwe, loko interview yi khe yi ya ku heleni, ta humesa ti-details ta voho na ta n'wehe kwahala makumu. So yeleyo a hi mhaka yo hlupha, swi ri yeleyo hi coverini ku Smoza producer, na va swimanimani na va swimanimani. So album ya n'we hi nga yi langutela rini? So leyi yi nga tata kwala during? Ya, swi nga mi hlamarisi loko no vulavula hi ku ni humese album lembe leriwani, ene na hala ku tlhela ni humesa yin'wanyana lembe leriwani futhi, handle ka ku humesa ka leri taku ni ta Lembe humesa ka leri. leri. Mi ta mi humesa ti-album timbirhi? Ya, so album leyin'wanyana yi tata hi December. So leyi yi nga huma sweswi yi hume rini? Leyi nga huma sweswi yi hume hi May. Hi May? Ya. A yi na ti-album, yi na tinghoma tingani? A yi na 12 tracks. 12? Maybe wo remix two? Ya, ti-remix a ti ri timbirhi kwalaho. So mi tirhe na vamani laha ka album leya? Aka album, vanhu lava nga tirha na vona, ni tirhe na Hlanganyeta na Sgoda, hi vona va ni back up na le ka ti-voice. Ya, hi vona laha ni nga tirha na vona, na Fairy Tale ni tirheni na yena. Fairytale i vito ra munhu ra n'wina, ra n'wanuna, ra n'wansati? Ra n'wansati. Loko va twa xivoyisana xin'wanyana xa n'wansati laha hlavelelaka, i manana Swega lava, i Fairy Tale. Oh, i manana xipikara? Ya. I mana wa mafota? Oh, se mi tirha na family kahle kahle? Ya, kahle kahle. Loko mo za mi teka sati mi nga ya na yena, swi ri i family business. Ya, ni teka ni langusa hala ndzhaku, swi olova ngopfu ku va u tirha na family ya wena kumbe na nghamu ya wena, because u va kha a vona swilo hinkwaswo leswi swi endlaka le studio, and then swi nga ha endla ku na loko a ku fambeni ka nkarhi ku va na ku u nga ha vi kona misaveni, a nga kota ku tivisa na vana va wena ku e papa n'wina a endla swilo swa so, na n'wina mi nga swi endla, mi swi endlisa leswi. So swa kota ku swi nga advise na vana va mina. So usually loko mi endla album yi ku costa vo mali muni so? Album, hi ku mina la ni chayaka kona, ni chaya na vanhu lava ingaku va kota ku twisisa xiyimo xa music, a va ni durheli, va yisa lavana va ni chayela kahle. 2.5 va ni tlangela album ya mi hela va swi tiva ku ka sweswi hi le ka xiyimo xin'wana xa ku music a wu le ku tirheni kahle. So a va nge ni lavi mali yo tala hi ndlela yaleyo. So swi ri na wun'wana munhu let's say u lava ku ya a yi humesa album, va nga se n'wi chachela masayiti malama ma 2.5, va ma 3000. Ya, mara swi ya na vuxaka ngopfungopfu. Mina va yisa laha va kahle se vo va tindzisani ka mina, like a ka ha ri leswa swa music ntsena ni hi la swa ku nga ku hova vo makwavo so. Ya. Swi lava ku va na relationship ya straight na vanhu lava tirhaka na vona. Ni loko swi fika swi ku ba, va vulaka i ala swi ndleni ta kombela ku endla so. So loko hi khe hi ya mahlweni, COVID-19 yi mi khomisa ku yini kahle kahle? Hi ku angarhela music yi mi khoma njhani so? Eish. Ya, ma vona, ku mi byela ntiyiso, COVID-19 a yo karhata ti-artist ntsena, yi karhata tiko hinkwaro, misava hinkwayo, ku karhateka munhu un'wana na un'wana hi yona. COVID-19 yi le ku onheni ngopfu, ya hi onhela swinene. A yi onheli vanhu lava va tirhaka na tinqambi ntsena, yi hi tekela na maxaka ma hina leyo kahle kahle. Loko a swi koteka ne, loko a ni ri na matimba lama mo ni nga yi hlongola COVID-19, a ni ta yi hlongola ku fana na madimoni, ni yi hlongolela lwandle straight. Se ko va ku a ni yi le ku onheni. Yi le ku onheni ngopfu, ya hi onhela, especially loko swi ta ka timhaka ta tigigi. Ma vona, sweswiwani nqambi phela yi dya hi gigi mani. Loko nqambi yi nga kumangi gigi, a yi koti ku va yi wisa income ya yona. Iya, yi koti ku hanya. So loko kha ku nga ri na tigigi hi ndlela leyiwani, yi va yi kha yi nga yi khomi kahle hi ndlela yaleyo. So swa hi vavisa swinene, hi twa ku vava. That is why mi kuma ku ti-artist corner to corner ku yimbeleriwa hi va yimbelela tinghoma COVID-19 hi looting, swilo sweswo swi va twisa ku vava. So beside the swa music, i yini ku nga mi swi endlaka loko swi le sideni, kumbe ma tirha or ku endlakala yini? Ya, lexi ni xi endlaku hi ku ka nkarhi wa sweswi a ni le ku tirheni, munhu loyi a nga ri ku a ni le ku tirheni vhele, no ti tshamela njhe. Lexi ni xi endlaku, nampundzu na pfuka njhe, ni ti jogela, munhu wo rhandza ku joga, tlakula tlakula tinsimbi, a ni ma swi vona na timasele tikwananyana, na tlakula tlakula swa tinsimbi so. Ku na xinyamana. Ya, ivi ni tsutsumanyana, at least ni kota ku ni mzimba wa mina wu tshama wu ri healthy, ku ni va ready for xingungumani xa COVID-19 loko xo tshuka xi va xi fike kusuhani. Oh, mi rhandza ku exercise. Ya, loko ni nga ri ku exerciseni, ni va ni ri la ni tshamaka kona or ni va studio, mara nkarhi wa mina wu tele ngopfu studio, hi ku swilo swa mina swi tele ngopfu, ene ku na ti-artist to tala leti ni lavaka ku ti pfuna, leti nga ku loko ti ta laha ka studio xa Scotus, va lava na ku mina ni va kona, just ku va ni kha ni hlela swin'we na vona. Ya, mi va pfuna kwalaya na kwalaya. Eh. Khoma la mutshika. So tinghoma ta n'wina ti ta njhani? Mo ti hleketa or mo tlhe mo ti lorha, or loko mu languta munhu la mu ey loyi la n'wi tlamba loyi, or swi tisa ku yini? Tinghoma ka swega a ti lorhiwi. A ti lorhiwi. Ene tinghoma ka swega a ku langutisiwi swiyimo swa munhu ku tlambiwa hi swona. Swega loko a nghena studio, loko mi fika mi tlanga beat, u sungula ku hleketa ku a nga yimbelela yini hi ku twa beat. Hi ku beat ntsena. Beat yo yi ni hlamusela ku music ka mina ne, swichayachayani leswiya swi vulavula na mina ku ni ku yini aka mic. A hi swona leswiya swa ku ni ta ku ni tlela ni lorha nghoma, a ni lorhi nghoma. Se vara loko munhu o fika a mi, let's say munhu a ta na nghoma kwala mataka, ku a fika a mi nyika, ma teka letiyani or kota ta n'wehe or kota ririmi yali ya n'we ntsena? Kwala ka ku teka nghoma, ku na ku munhu a nga ni nyika topic, a ni byela ku ni kombela ku ya ni yimbelelela, hi example, a ku ni kombela ku ya ni yimbelela hi xibelani. Mina se ni ta va ni ri na ni swi tiva ku ni ya yimbelela xibelani, mara ni ta va ni tirhisa leswi mina ni swi twaka. Hi xibelani. Hi xibelani. A ni nge tirhisi ku ye u lava ta ku xibelani xi ya saka ka Mteteti kumbe xibelani xi ya saka a Joburg, e-e. Mina ni ta tirhisa leswi ni nga ta swi vulavula hi xibelani. As long as swi khumba xibelani. Ntsena loko a ni kombele ku ni n'wi endlela nghoma vhele vanhu ti-artist hina ku pfa hi hlangana na vanhu u twa munhu a ni byele ku ni kombe ku boti mi ni tlangela nghoma leyi nga ta vulavula hi swilo swo karhi. Na swi accepta sweswo ni ta yi tlanga nghoma. Oh, mara ni nge tirhisi miehleketo ya yena. Ni ta tirhisa topic ya yena, ni tirhisa marito ya mina lama ni ma hleketaka hi ku ya hi ku twa beat. Lero ma pfumela ku munhu mi nga kota ku n'wi tsalela nghoma or mi n'wi chayela a mi feature or mi feature? Ya, and already se va koho vanhu ni tirha-tirhanaka na vona timhaka to fana teto kumbe ku tirha na vona hi ndlela yaleyo. Ya, munhu wo fana na DJ Colin, hi tirhele nghoma swin'we, nghoma leyi nga thyiwa ku i Paraffin, ni tirhe na yena. A ni nge u to vula ku ti-ideas to va ta mina. A ti ri ta n'wi hinkwenu. A ti ri ta hina hinkwenu, hi ku nghoma liya hi wihi yi endla yi va successful ene yi tlhela yi tsakisa vanhu va yi rhandza. So ku na munhu la a mi manager-ku sweswi or ma ha ri ku laveni or ni ka free agent or mi swi lavisa kwini? Manager na yi lava, a ni na yona. Music wa mina no ti endlela hi nexe, kahle kahle ni self made hi ku xo sungula na ti hakelela e studio, na ti promotela music, na ti tivisa ku ni za ni kota ku va ni tiveka. So na n'wina mi khensa namuntlha mi le ku ni tiviseni, vanhu va ta ni tiva ku ya mahlweni hi ndlela yaleyo. So Ya mahlweni. N'wina xitepe xa n'wina mi xi tekile, ku xota na n'wina timanejara mi nga chavi ku ta approacha Swagga, hi nga tirha swin'we, a ku na problem. Manager yi nga ta yin'wana na yin'wanyana leyi swi tsakelaka ku ri ey manager leyi tsakelaka ku manager Swagga, ya yi nga humelela ku humelerisa milorho ya yena ku ya mahlweni. Yabo, swi va simple loko munhu a kuma tigigi ta straight loko a ri na manager. Ya, yi tiyisiwa. Swilo swa wena swi famba hi ndlela, so manager ya laveka, mi ta kota ku manager ku or malembe ma 5 lama taka mi ti vona mi ri kwihi swa music or hi ku angarhela? Leswi ni nga ku lweni na ku ni nga tikuma ni swi achieve-ile i ku va music wa mina wu tiveka hi ndlela leya ku vanhu na loko se va twa ku ni wu upload-ini ko karhi va kota ku va wu xava, hi ku swi va swi kha swi endla ku swi kulisa nqambi hi ndlela yaleyo. Ene ni nga tikuma nkarhi wun'wani na masiku ni ve na xa mina studio, ene ku va na xa mina studio swi vula ku ni ta va na ta mina ti-artist, leswi vulaka ku loyi a nga ta va a kha a tirha a ka studio xa mina, a tirha na mina, u ta kha a tirha under Mbewu Production leyi nga ta ku a nga tela tinsimu, o fika a yimbelela, a byeriwa ku yimbelela yini, ku produce-iwa tinghoma hi kulisa xigaza. Oh, swi ri hi ndlela yin'wana vula ku mi lava ku endla studio xa n'wina? Ya, i swilo leswi ni navela ku ni nga swi fikelela. Long term goals. Ya. Xinghezi. Ya, so swi ri va ta va na studio, va le ku kahle kahle a ni tivi ku va le ku hlengeleteni ka mali or va le ku hlengeleteni ka mihleketo ku va na studio. Yabo, swilo leswi swi vulavule hi ti-2 ta August. Ni nga ku loko se endzhaku ka 5 years mi ku a hi vulanga ku va ta va na studio xa vona, endzhaku ka 5 years mi le ku hlengeleteni ka swin'wana na swin'wana. So tinsimu ta n'wina ma ti xavisa hi wexe or ku na la mi ti chela kona or ti-link vanhu va lava mi pfunapfunaka ku ti chelachela mi swi ku? Ya, loko swi ta ka ti ka sweswo swa maxaviselo ne, mina a na ha yimi ngopfu laha ka xikhale, a ni ri munhu loyi nga ku ni tirhisa ngopfu timhaka ta CD, mara se ku ta va na ku cinca ku nga ri khale. Ti-CD a ni xavisa, maxaviselo ma ma CD leswo ni ti tsema vanhu va xaviseriwa, vanhu lava va ni tivaka ku no za ni tsala ka Facebook va vula ku hayi no, hi ta va CD ya wena hi kuma njhani, hi ndlela leyi va ni fonela ni va tisela yona, va dilivhela house to house, van'wani va ta la ni tshamaka kona. Ene a swi ni olovela na nkarhi lowu a ni tirha, hi ku na le ntirhweni a ni sapotiwa entirhweni straight. So the way mi endlaka hi kona business ra famba, mara loko mi judgmental? Ya, hi ku loko no va ni tseme leti ni nga tsema tona CD, for an example. A hi ngo tseme 40 ta famba hinkwato, leswi vulaka ku ni na voko ra ku ni na ti xavisa ti famba. Yo, usually loko u humesa album u tsema tingani? Since ku va na ku sweswi music yi xavisiwa online, ni tsema vo ma 40 ya hansi, a ni tsemi ku hundza 40, hi ku na swi tiva ku a ni koti ku va ni ti fikisa evanhwini ku olova hi ndlela yaleyo. And then letin'wanyani, and then va tikuma ku lomuya ka a tigigini ya, loko ni ri gigini na tikhoma ti-CD ta mina. Loko munhu a ku wa yi lava, cincana, u nyika mali, mina ni n'wi nyika CD. Oh, se ma perform kahle kahle? Ya. Performing artist. Ya, a xitejini na nghena ene na ba nenge hi loko mo ni vona belo ra mina ra nenge ku bana ritshuri xikotirini. Yeah, so advice nyana ya mehe as a creator or as a YouTube, ni prefera ku munhu a va a cina vanhu va xisati kahle kahle, a nga ngheni xitejini a fayetela ri wexe a ri one, hambi munhu wo la ta ti nyika nkarhi ku la na yena wo sweka, mara sweka kha nga xitejini a cina ri wexe, va ta ku hela tinsimu. Usually a ni ku cina tinsimu tinharhu, three songs, ni ke mi cina ri one, a swi va swi nga ri na that thing lavanyana a ni ri a mi na vona mi cinaka na vona. Mara I'm just saying. Mi va na vanhu va xisati va ambala xibelani, let's say va ambala attire ya ku fana, ku ciniwa. Ni khensa xitsundzuxo xexo mani, xitsundzuxo xexo xi kahle ngopfu, and ta swi tekela nhlokweni swo fana na sweswo. Mara a ni nkarhi wun'wanyani hina hi vanhu lava va ku hi hanya hikuva hi kha hi kopela lava vakulu va endlaku swilo. U kuma ku na yin'wani artist ya swi kota ku nghena xitejini yi ri yoxe, swi tlhe swi fika swi tsakisa. So a ni un'wana na un'wana u famba hi minkondzo ya van'wani vanhu, u landzelela minkondzo ya van'wani vanhu, mara fambelo leri nga ku ri nge kahle. So mara nayo yeleyo ni vulavula swa straight, mi na vona vanhu lava ni cinaka na vona, mara vanhu va mina a ni fambi na vona va ku cinini va nga holi mali. Loko mo zama ni vona ni ri nexe, swi komba ku ni le ku promoteni, a ko va na nchumu lexi ni xi kumaka. So a ni nge teki vana va vanhu va fayetela, va heta ku fayetela, ivi va loko va fayetelile va juluka minyuku, va tlhela va famba va ya makaya va ri hamba yo xava xisibi. Hi leswi nkarhi wun'wani swi karhataka vanhu lava va hi rhambaka. Sweswo ene ni ta swi tiyisisa ngopfu, n'wina mi hi rhambaka, ni na xikombelo ka n'wina: endla loko timhaka ta ku hakela tinqambi ti ta kota ku ti va na vacini lava va nga ta hakeliwa, hi ku xibelani i mali, xa hlantswiwa, xibelani i mali. Xa xavisiwa, besati xa hlantswiwa, xa xavisiwa, 2.5 xibelani. A va cineli madeke vanhu lava. Vanhu lava na tifemeli va fanele va ti feeda, va na macini va fanele va va feeda, vacini lava na vona va tifemeli va lava ku ti feeda. Mara hi ku a hi nge vi sure ku lavan'wanyana va cinela ku feeda tifemeli or va cinela ku tsaka. Phela loko munhu a ya gigeni ku ni ya ku tsakeni, swa hambana sweswo. So va hakeleni. Mara munhu, let's say munhu a ku u lava 5000, ma vona ku a na yona 5000, ni nga kota ku nyika so much. I ku negotiate, swi va ku na negotiation. Ya twala leyo. Ma negotiate na munhu a ngo vhe mfana wa wu lava 2000, maka ne ha 2000, ta ku nyika R100. Mi nga swi hleketi ku i na vanhu va yi three va cinaka na vona five, ni n'wi nyika byala byi pfuni nchumu. Munhu a nga ta ti xaveli byala lomu a ta ve kona, hi ye u fika la ta ya tsakisa vanhu va yena, ivi u n'wi hakela. Ene ku eda ngopfu ka sweswo ne, hi ku vanhu a va kumeki va kha va va hakela ti-artist. Loko va vona artist yi nghena yi ri yoxe, a va swi amukeli ku swilo leswiya swa i mahala, hi ku a ni hava hakelangi ku a ta na vacini. A va swi amukeli, va tlhela va swi be mavoko, va ba mavoko swinene, va ku heyi, ha khensa misa lowu wa fayetela ri yexe hi ndlela yaleyo. So u nga ku yini ka vayingiseri va n'wehe na vavoni va n'wehe ka channel ya ka Maluleke? Mi nga ku yini so hi marito ma ku hetelela? Ni nga ku hlayisekani, mi mbala timask. Na mina na kulukumba loyi timask na hina to kwala kwani, loko hi hambana laha hi ta va hi timbalini. Ku problem ti ta hi disturba ku ku vulavula. So. Mi hlayisekani, mi hlayiseke, mi ni hlayisekela, no mi kombela mani, mi hlayisekela na Maluleke la. Mi subscribe ka channel ya vona, mi kulisa channel ya vona ya Xigaza hi ndlela yaleyo, ma yi twisisa. Hi teka Xigaza xi ya mahlweni hi December, ni mi nyika album Langavi ra December. Leyi nga na 12 tracks, ne? Ya, yi ta na 12 tracks. Okay, next time to tava 2. Bye bye.